Cov phooj ywg laj tos heev. Koj mus tsi na? Pais nrog phooj ywg ncaws npas. Tsis pom ncaws npas tas li lauj. Koj mus ncaws npas ces ib hmo ib hmo koj mam li los pem mas. Luag pais ib pliag los mam los na. Koj niam tsis phem tau mus kom mas. Luag pais ib pliag los los. Koj txhob cia siab tias koj kuv mus cia li, hnov no thaiv kuv mus. Txhob mus na, koj mus ncaws. Mus phem Luag hnav tsho. Cia siab tias koj mus kiag. Luag yeej tsis ntshaw mus na. Koj txhob txawm ua na, koj ntaus kuv xwb na. Luag hnav tsho, luag tsho tiag tsho. Koj hnav tsho xwb yog. Koj niam tsis phem koj tus koj tsi. Kuv tus koj, kuv hais tsis na koj ua dig, hais tsis no, koj pom.